Tere kõigile! Tere tulemast siis veebiseminarile distantsõppe kutsehariduses. Et kutseharidusele meil nii palju veebiseminare pole toimunud nagu üldharidusele, nii et pärast on siis huvitav kuulda, mida arvati. Nüüd oleks vaja meil see nõud seest ära võtta. Ahah, just, aitäh. Et kasutan võimalust, et anda natuke infot ka kutsehariduse rahvale, mis on siis HITSAS praegu ka kutseharidusele pakkuda. Et siis te teate seda infot meie juurest otsida. Et näiteks on siis meil loodud HITSA veebilehele korduma kippuvate küsimuste rubriik, kus on kõik sellised meie põhiteenused infosüsteemide kohta, õpikeskkondade kohta, kõik meie veebikoolitused, kõik, mida me teeme, seal on väga palju igasuguste vahendite kohta, et ma usun, et seal on ka kutseharidusele väga palju sellist, mis teile kindlasti sobib ja mida võib-olla te juba kasutategi, aga saate ideid juurde. Ja siis kutseharidus on tegelikult väga hea seisus, et teil on enamustes koolides haridustehnoloogid tõenäoliselt tööl olemas, aga kui ei ole haridustehnoloogi, siis tegelikult oleme avanud ka haridustehnoloogia infoliini, kus siis saab kool abi paluda, näiteks saab määrata koolile ühe haridustehnoloogi nõustajaks paariks nädalaks. Et usun, et kui koolil haridustehnoloogi ole, siis see oleks päris hea abi. Ei peaks ise hakkama otsima ja leiutama. Siis koolituste poole pealt ka, et nagu ikka, kõik meie info on siis koolituste veebis Juhan, kus te saate. Ma jätan teile siia lihtsalt linkid üles, et siis pärast saate tutvuda, käia ja vaadata. Et sealt saate vaadata, mis on meie kalendrikoolitused, millised on sisekoolitused. Me pakume erinevaid rätsepakoolitusi, et koolipõhiselt on kiirkoolitusi, et praegu on tõesti nii, et me oleme hästi paindlikud. Nii et kui on küsimusi koolituste kohta, siis julgelt kirjutage koolitused.hitsa.ee ja saate nõu pidada, et millist koolitust koolil oleks vaja. Et kindlasti praegu te olete juba palju teadlikumad, milliseid digiteemalisi koolitusi vaja on siis, kui olete nii laia ulatuslikult nüüd distantsõpet katsetanud. Mis veel on oluline teada, et eTwinningu programm sobib ka kutseharidusele väga hästi ja seal on tegelikult veebipõhine platvorm distantsõppe korraldamiseks olemas. Et seal saab õppetööd läbi viia kas oma kooli õpetajate õpilastega, mõne teise Eesti kooliga koostöös või hoopis koolidega teistest Euroopa riikidest. Et seal on samamoodi võimalik lisada õppematerjale, korraldada arutelusid, videokohtumisi. See sama keskkond, milles me praegu oleme, see on ka sellel platformil olemas. Nii et ma usun, et kui te otsite sellist head lahendust, kui suhelda, siis see oleks ka üks võimalus kasutada eTwinningu platvormi ja te saaksite väga toredasti oma videotundega sellisel kujul teha. Nii et see on täiesti tasuta kasutamiseks, turvaline ja suletud projekti töökeskkond. Nii et kes enne ei olnud kursis, jälle tasub uurida, et Laura, kes on meile täna tehniliseks toeks, on ka see tore inimene, kes see treeningut veab, nii et olete temaga kohe juba saanud tuttavaks. Ja kohe oli ka aktuaalne siia üles panna see, et meil on tulemas siis see sama treeningu platvormi võimalusi tutvustav veebiseminar järgmisel nädalal, nii et kui nüüd tekis mõte, et seda vahendit võiks proovida, siis registreeruge veebiseminarile. Nii et olge julged initsiatiiv võtma. Siis Haridus- ja Teadusministeerium on võtnud minuga ühendust ja palunud, et ma veel kord teile
viitaksin , et nad on loonud ka ministeeriumi lehel ametliku kriisilehe , kus on siis info haridusasutustele ja samuti on kutseõppeasutustele loodud korduma kippuvate küsimuste leht ka nende lehel . nii et kui te ei ole sellega varem kursis , siis siin on need otselingid olemas ja saate samuti tutvuda . nii . nüüd aga tõesti , läheme siis täpsemalt kutsehariduse juurde ja esimene esineja on meil Lauri Toim Luua metsanduskoolist . ja Lauri siis räägib , mis ta alguses plaanis ja missugune see olukord siis lõpuks välja kujunes selle aine raames , mida ta ju päris alguses ei plaaninud üleni distantsõppes teha . nii et täna me keskendumegi põhiliselt sellele , kuidas just praktilisemate ainete õpetamisega on hakkama saadud ja kolm õpetajat oma kogemust jagavad , nii et nüüd ma annangi sõna Laurile . Lauri , palun . nii , tervist , tervist , kas on kuulda , kas on näha ? loodan , et on . et distantsõpe ja kuidas siis mina sellele rajale sattusin , et see juhtus siis mõned nädalad tagasi , kui meie kooli olid tulemas esile täiskasvanud metsakasvatajad , kellele siis pidin mina alustama andmist metsa hindamise teemas . ja see oli meie esimene kokkusaamine ja noh , tavaliselt ikkagi hõlmab see seda , et ma pean teemast rääkima , mahtusid tutvustama , õppekorraldusest rääkima ja siis enne kui päris metsa ja praktiliste töövõtete juurde läheme , tuleb ka üht-teist teoorias klassis tegelikult edasi anda ja veidikene edasi-tagasi siis klassis liikuda , joonised , ka mõningad instrumendid kätte võtta , näidata , kuidas neid kasutada ja peale seda on meil siis tavalises õppekorralduses vaja metsa minna õppekäigule . ja kui õppekäik on edukalt tehtud , tuleb tagasi klassi tulla ja kogutud andmetega mõningad arvutused teha . et sellel oli siis vaja päris kiiresti lahendus leida ja siis ma mõtlesin ka , et ega mul ei ole seda aega , et teha selliseid pisikesi õppetükikesi , selliseid õppevideosid jupphaaval , et ma pean tegema midagi operatiivsemat ja siis ma mõtlesin , et kui niigi meie sessiõppurite kontakttunnid on küllaltki intensiivsed , et huvitav , mis siis juhtub , kui ma oma nii-öelda selle tunni lihtsalt salvestan ja mitte seda ei noh , ei kutsu neid siis reaalajas enda videotundi , vaid nii-öelda ajalises nihkes , et ma salvestan oma tunni ja nii-öelda kutsun nad veidikene hiljem endale külla , et sellele kõigele siis noh , püüdsin lahenduse leida . et nii juhtuski , et ma seadsin endale siis seadmed klassi ülesse ja liikusingi klassi ees edasi-tagasi , nii nagu oleks mul olnud õppurid klassis . et ma vähemalt tahtsin proovida , kas see õnnestub või ei õnnestu . ja liigutasingi , rääkisin klassis täiesti üksinda , sellepärast et noh , siin on nagu näha ka , et kes ja kuidas mul abis olid . et eks ma joonistasin jooniseid tahvlile , vaatasin mõningaid materjale , isegi instrumente võtsime näpu vahele ja siis ühe slaidi peal on ka näha , et kes või mis mul siis abiks olid , et mina võtsin fotostatiivi ja kinnitasin ennast filmima tavalise mobiiltelefoni . ja statiivi küljes oli ka siis selline spetsiaalne stabilisaator , mis teeb minu enda arvates väga kavalat trikki . ta nimelt hoiab lektorit kogu aeg ekraani keskelt , ta jälgib mind ja seetõttu on mul võimalus liikuda , võib-olla fotode pealt on näha ka , klassis edasi-tagasi ja seda võimalust ma kasutasin üpriski intensiivselt , et ma siblisin üksinda edasi-tagasi , rääkisin ja selliste kõrvaklappidega , millega tavaliselt tehakse siis videokonverentse , siis nende abil ma püüdsin ka selle heli saada telefoni sisse niimoodi , et ta päris kaduma ei läheks , et
selle pisikese kõrvaklapi vastuvõtja ma siis kinnitasin otse telefoni külge ja klapid siis rippusid kaelas, et nendes videotes ja piltides on tegelikult näha ka, et millegipärast on õpetajal klapid kogu aeg kaelas, aga seda oli selle jaoks vaja, et heli videosse jõuaks. Ja kui ma olin nii-öelda oma klassiruumi tunnid ära andnud, siis ma liikusingi metsa, sest seal on vaja ikkagi meil mõõtmisvahend päriselt kätte võtta, pöörata tähelepanu õigetele töövõtetele, et seda nagu päris õues praktilises õppekäigus on suhteliselt lihtne teha. Ja see kord ma mõtlesin, et kui tavaliselt on grupp minu ümber poolkaares, siis noh, kui nüüd just üks inimene sealt poolkaarest mind filmiks, et ma üritan seda olukorda imiteerida. Ja siis rääkisingi üksinda metsas oma statiivi peal olevale kaamerale ja vaatasin, et mis siis sellest välja tulla võib, et üks väike nüants võib-olla siia vahele, et kui ma korraks kasutasin päris operaatorit, ühe võtte puhul ma andsin ikkagi kaamera ja statiivi stabilisaatori oma abilise kätte, siis tunnistama, et naermine ja selline klippide tuksiminek oli üpriski kerge tulema, et minu jaoks tegelikult selline täiesti üksi toimetamine, üksi ise endale no, tunni andmine antud olukorras tegelikult täitsa sobis. Ja kui nüüd mõningad fotod on näha siin ekraani peal, siis need on kõik üks ühele ekraani lõiked minu klipikestest, et need ei ole ekstra lavastatud, et esitud kokku pannes, ma lõikasin nad siis välja. Ja kuidas mul siis metsas kokkuvõttes läks, et mina pein nagu tähele seda, et mul läks päris kiiresti, sest vahel juhtub nõnda, et kui hakatakse filmima, siis on soov teha kogu aeg ümber ja midagi läks valesti. Aga minul isiklikult tol hetkel, kui ma nüüd üksi seal toimetasin ja pärast üksi materjali vaatasin, see tuublite tegemine lihtsalt sellest polnud mul aega, sellest päike langes väga kiiresti ja väga palju untsu ka ei läinud, et noh, see tõttu läks päris kiiresti ja minu endale jäi ka mulje, et kui mul pole eraldi operaatorid kaasas, et olen ainult mina ja mu tehnika, siis võib-olla on ka see tööprotsess tegelikult kiirem kui arvata võiks. Et ka tunnistama, et igasugused vidinad töötasid päris hästi pidiliselt jälgima, et mobiiltelefoni aku selle suure koormusel väga kiiresti ei tühjeneks, et see oli juba ainukene tähelepanek. Ja selle materjali, mis ma siis kinni nagu püüdsin, pean tunnistama, et tol hetkel tõesti mul polnud ühtegi muud tööriista niimoodi käepärast kohe võtta ja kasutusele panna, kui siis selline Windows 10 ka kaasa tulev noh, võimalus, see ma rakendasin mõne fotood, aga fotode alt, et kui nüüd väikest ekraani lõiget punase ringiga on näha, siis fotode rakenduse alt ma saan valida sellise valiku nagu loo tekstiga video, et ma olen võibolla noh, enne seda tundi ka seda paar korda kasutanud, et ta võibolla meenutab sellist vanakooli movie makerit, igates mina sain oma klipid sellega lõigatud, tiitel pealkirjad pandud ja mul ei kulunud aega selleks, et võtaksin mõne tööriista, mida siis tuleb ekstra selgeks õppima hakata. Mina lahendasin selle siis sisse ehitatud tööriistaga. Ja kuidas see tund siis nüüd vastu võeti, et noh, ma ikkagi sessiooni õppurit peal teda esimesena katsetasin ja siis ka tegelikult päevased õppurid on sellega juba tegelenud, siis see oli hea, et videolingid töötasid, mis on mõnikord nagu kõige olulisem, ja need juurdepääsud toimisid. Et mina jagasin siis enda klippe Microsoft Office 365 pilveteenuses. Alguses ma rakendasin selleks video nii-öelda moodulit või tööriist, aga nüüd ma olen juba heade kolleegidega konsulteerinud ja vist on võibolla stream ikkagi see veel parem koht, kus siis videot välja jagada, et saab tegelikult nii videosest kui ka streamist tekitada lingi, selle siis edastada kas nüüd päevikus lingikesena või e-kirjaga, et see toimis, et mis oli oluline ja videote kvaliteet oli ka täitsa talutav olnud ja no see, nagu tagasi seda poole pealt siis mina saatsin sellise formsi järele, kui olin videot esitanud,
et kuidas siis noh , oli arusaadav ja kas oli jälgitav ja kas videoklipid olid väga pikad või mitte pikad , et vihjeks siin , et kuigi mul oli plaan enda tavatundi salvestada , siis kaugeltki mitte , video pikkus ei saanud 45 minutit pluss 45 minutit . Nad tulid 10, 12, 13 minutit pikad , et iseenesest , kui on piisav liigendamine ja seal ees trikke teha , et siis isegi jälgib ära küll . ja küsisin siis tagasisidet ka , et oleks nüüd kena , kui iga videolõigu kohta tuleb üks konkreetne küsimus . et kui midagi jäi päris segaseks või millegi kohta on vaja juurde küsida , et siis nende küsimuste baasil ma saan nüüd uuesti sammud metsa seada ja teha nii-öelda küsimuste-vastuste video ja niimoodi me saame siis edasi sammuda , et ma ei tea nüüd muidugi , kui kaugele ja kui pikalt , aga see on siis noh , võib-olla see , et mis järgmiseks , et võib-olla tõesti noh , juba ma olen natukene vaadanud ka tagasisidet , et seal täiesti mõned asjad oleks vaja uuesti selgitada , uuesti filmida ja nii ongi . et see on veel eriti hea , et ma olen ka saanud tagasisidet oma kolleegide käest , kes on ka neid videosid vaadanud , sellepärast et kui tehti ettepanek natukene rääkida sellest , kuidas mul läks , siis mõtlesin , et oi-oi , ma pean ikka küsima ka , et kuidasmoodi see asi kõrvalt nagu välja paistab . et suured tänud kolleegidele ka , kes siis väga täpselt on vaadanud ja nõu andnud , et mis siis järgmine kord paremini saaks , et ise ma kiitlesin küll , et ma tegin peaaegu 0 duublit , siis tagantjärgi nüüd oleks võib-olla mõne duubli ikkagi võinud teha . et noh , võib-olla ongi see iva , mida ma võib-olla nagu edasi oleks oma esitusega andnud , see , et kui sul on vaja lihtsalt peaaegu nagu üleöö otsustada , mida teha , et siis tegelikult saab suhteliselt lihtsate vahenditega ja mitte väga suure vaevaga üht-teist ikkagi valmis küll , et selline oma tundi kutsumine video abil minu puhul praegu mulle tundub , et noh , nagu päästis seekord päeva . et siis täname kuulamast ja oleme siis valmis vastama küsimustele . Vahepeal jälgisin, mis siin chatis toimus. Et kõigepealt oli küsimus, et kuidas siis teha ikkagi tundi, kui kuidas lahendada olukord, kui koolimaja ja klassiruumid on kinni, siis kus teooriatund teha? Ja siin tuli ka muidugi juba palju ettepanekuid chatis vastu, et kasutada siin PowerPoint esitlust ja siis lisati viide tunni ettevalmistamise kohta e-koolikoti materjali näol ja siis räägiti ka sellest, et suurt paberit või värvitud seina kasutada tahvlina. Aga et siis põhiküsimus jah, et kuidas see olukord lahendada, ma ei tea, Lauri, sa tahad kommenteerida? No mina lahendasingi ta , ütleme , et kõige otsesemalt , et ma salvestasin selle teooria osa , et noh , teoorias ikka ju tavaliselt noh , ikka üht-teist kirjutad tahvlile ja natukene midagi kommenteerid , näitad ühte materjali , näitad teist materjali , et siis noh , ütleme justkui sa räägiks nagu täisklassile , aga tegelikult ma rääkisin kaamerasse , võib-olla natukene kompaktsemalt , sest tõesti need klipid ei tulnud väga pikad . et mina katsetasin nõnda ja see tund ei tulnud 45 minutit , see tuli lühem ja tagasiside ütleb , et üht-teist sealt andis noppida üles küll ja oli jälgitav , et tasub ära proovida lihtsalt ja teha mõned katsekad ja nii ongi . Siin on tulnud veel küsimus selle kohta, et kas videod olid tehtud ainult mobiiliga või oli selleks eraldi kaamera ja millise resolutsiooniga oli video, millise mahuga klipid? Mina kasutasin oma esimestes nüüd katsetustes vaid keskmise hinnaklassi mobiiltelefoni , sellepärast et kui mobiiltelefon töötab koos stabilisaatoriga , millel on siis selline algoritmi võime jälgida inimese nägu , et siis paraku ma pisikest seikluskaamerat kasutada ei saanud , võib-olla kuigi oleks tahtnud . ja siis resolutsiooniks oli täis HD resolutsioon 1080 ja 60-kaadrilise kaadrisagedusega ja minu videofaili suuruseks , millega ma pidin majandama nüüd Office'is ,
oli kuskil umbes 2 giga. Et tänapäeva, ütleme, kiirusi ja võimsusi arvuteid silmas pidades ei olnud väga hull. Ei olnud väga hull, umbes 2 giga olid need videofaili suurused, millega ma siis tegelesin arvutis, kui ma neid natukene sättisin, lõikisin, trimmisin ja siis Office'isse üles laadisin. Nii, praegu tundub, et rohkem siin küsimusi tulnud ei ole, aga saame aru, et praegu sa päris palju sellise teooria õpetamise peal, aga mis saab nüüd edasi, kui see õppeaasta kooli ei tuldagi? Ütleme, et tegelikult minu õppeained ikkagi on sellised, metsa mõõtmine, metsa hindamine, et ma paraku ei saa ikkagi tõmmata oma teemadele, ainetele niimoodi joont alla, et me õppuritega metsas kokku ei saagi. Sellepärast, et spetsiaalsed instrumente ei ole neil kodus käepärast olemas. Et me üht-teist tegelikult saame ka ise valmistada, me oleme seda ka proovinud tegelikult juba, aga paraku ikkagi nii palju praktilist osa ja kontakti peab meil kuskilt tekkima mingisuguses ajalises mõõtmes, et ikkagi kokku saada, et me ei saa selle lainele joont alla tõmmata niimoodi, et me üldse metsas ei kohtu. Nii, tundub, et praegu rohkem küsimusi ei ole. Aitäh, Lauri. Ja nüüd annan sõna siis Kallile. Kalli Kalda on Tartu Kunstikoolis ja kasutage julges võimalust lisada oma küsimusi jooksvalt ettekande ajal, et me napime need sealt välja. Tere! Mina olen Tartu Kunstikooli üldkunstiainete õpetaja. Õpetan siis erinevaid joonistusaineid, maali, tunde ja graafikatehnikaid. Et minu suureks rõõmuks ja graafikatehnikad olid selleks hetkeks läbi saanud, kui kooldistantsõppele suunati ja siis alustasin distantsõppel joonistamise õpetamisega, mis mõnes mõttes on nendest kolmest minu ainest kõige lihtsam distantsõppelt joonistada. Et mäletan, kui käisime kunagi 10 aastat tagasi kooli ühe projekti raames Islandil, siis Islandi kunstiõpetuse õpetajad rääkisid, kuidas nemad õpetavad joonistust läbi interneti ja tookord ma suhtusin sellesse väga skeptiliselt, et kui meie direktor küsis, et noh, et kas mina hakkan ka seda tegema, siis ma vastasin kindlalt ei, aga no nüüd on 10 aastat mööda läinud ja olukord ja suhtumine on muutunud. Et siin et täna ma siis jah korraks räägin sellest valikainete nädalal on üldkunsti valikainete nädal on siis selline nädal meie koolis, kui erinevate gruppide, erinevate erialade õpilased saavad valida endale vabalt ühe aine. Ja minu aineks oli siis see kord illustratsioonid Eesti rahvapärastele tähtkujudele, mis oli meil koostööprojekt teaduskeskusega AHA. Ja selles mõttes oli see natuke nagu raske grupp minu jaoks, et ma ei olnud neid inimesi näinud. Et need olidki minu jaoks tundmatud nimed päevikus ja see grupp oli pandud kokku erinevate erialade ja seal oli teise taseme teise taseme eksamitelt, eks ole, oli erinevate tasemete õpilase, teise, neljanda ja viienda taseme õppijaid. Et selles mõttes jah, oli, et ma esimese hooga saades aru, et tuleb hakata distantsilt õppima, noh nagu esimese hooga loobusin, ma mõtlesin, et see ei ole võimalik, et ma valin noh, mingi teise ülesande. Et jah, enne kaugõpet meil oli siis selline plaan, et me läheme koos füüsikaõpetajaga. See oli veel 3 õpetaja koostööprojekt. Et me läheme koos füüsikaõpetajaga AHA planetaariumi ja siis õpilased näevad ja saavad füüsikaloenguid selle tähtede liikumisest ja siis Eesti rahvapärastest
tähtkujudes , et ahhaal on olemas nagu need skeemid planetaariumis Eesti rahvapäraste tähtkujude kohta , aga neil ei ole seal olemas sellist illustratiivset materjali , mis on klassikalistele tähtkujudele ja siis nad nagu meie käest küsisid . ja siis oli jah plaanis , et peale ahhaad läheme ERMi näitustele joonistama neid etnograafilisi esemeid ja kui illustratsioonid on valmis , et siis kooli arvutiklassis skaneerime ja teeme siis illustratsioonidest vektorfailid arvutiõpetaja kaasabil , et selle plaani , seda esialgset plaani siis nagu analüüsides õnneks füüsikaõpetaja oli , noh , alustasingi füüsikaõpetajaga rääkimist , õnneks füüsikaõpetaja oli väga optimistlik ja ütles , et aa , et tema on juba proovinud . et selline tore programm on olemas nagu stellaariumveeb.org ja et ta juba esimese kursuse õpilastega vaatas tähti koos . et igaüks siis läks õue omas kohas ja siis mobiili äpi abil siis Meet koosoleku abil siis toimus selline öine või no õhtune tähetund . et tänu jah , kolleegide toetusele , julgustamisele , siis me otsustasime selle projekti ikkagi interneti abil läbi teha . aga see , millest siis me otsustasime loobuda , oli see viimane punkt , et illustratsioonid skaneerida ja teha vektorfailid , sest noh , see oli küll selge , et oodata õpilastelt , et neil on kõigil olemas skännerid või et väga head fotoaparaadid või et neil oleks kodus arvutid vastavate kujundusprogrammidega , et noh , see oli nüüd koht , kus tuli tagasi anda , et selle me jätsime välja , et noh , sai siis nagu ümber sõnastatud , et õpilased saadavad illustratsioonid sellisel kujul , kuidas neil lõpuks tehnilised vahendid on . ja siin ma panin jah kirja , et milliseid veebikeskkondi meie kool tarvitab . sel hetkel , kui kool tegi otsuse üle minna distantsõppele , mina olin just ka välislähetuses ja tagasi tulles sattusin juba kohe selle interneti kaudu õpetamise keerisesse , nii et noh , minul ei olnud eelnevalt aega õppida neist ühtegi uut programmi , et kõik oli nagu uus , et tahvlit ma olin ainult kasutanud , eks ole , me siiamaani töötame tahvli tunniplaani alusel ja kanname päevikusse tunnid . ja siis , kui õpilane ei ole mulle oma töid saatnud , siis ma panen tahvlisse puudumise . ja tunnid siis viime läbi Google Classroomi alusel või selles keskkonnas , et see keskkond oli ka minu jaoks täiesti tundmatu ja kui ma selle arvutis endal kodus esimest korda lahti tegin , siis oli see millegipärast ka soomekeelne . Soome keelest ma midagi aru ei saa , nii et et see oli natuke ikkagi pusimist , aga õnneks teised õpetajad , kes olid juba varem Google Classroomiga kokku puutunud , andsid häid nõuandeid ja väga head internet , Youtube'is on Ingrid Maadvere õpetused , et kuidas Classroomi kasutada . ja aga noh , Classroomi kasutamisel kunstiainete suhtes on see probleem , et seal ei ole võimalik minul kui õpetajal saata privaatseid pilte tagasi , noh , õpilased saadavad mulle , mina nende pilte näen , aga seal noh , et mina õpetajana ei saa nagu privaatseid pilte tagasi saata ja seal ei ole ka võimalus õpilastel üksteise üleslaetud fotosid vaadata . sellepärast me töötame selle Classroomiga koos nagu jagatud Drive'i kaustadega . et jagatud Drive'i kaustade juures siis on see võlu , et saab õpilastele , noh , et kõik õpilased saavad juurde , õpilased saavad üksteise töid näha , saavad näha näidisülesandeid , näidispildimaterjale ja seal saab ka kommenteerida , et
mina olen nagu oma ainete juures palunud õpilastel üksteise töid kommenteerida, et see kommenteerimise maht ei jääks siis ainult minu kui õpetaja peale. Ja tegelikult ütleme, et selle projekti kõige olulisem veebikeskkond aitas läbi viia seda nädalat oli Google Meet. Et me Google Meeti tõesti kasutasime loenguteks, et me esmaspäeval kohe alustasimegi Google Meeti koosolekuga, kuhu siis kutsusime lisaks kahele õpetajale kõik siis kursusel olijad ja tegelikult see osalejate protsent oli väga hea, et ma esimese hooga mõtlesin, et kas kõik õpilased nagu suudavad siseneda ja suudavad koos kaasa tulla, aga minu mõelest esimesel tunnil ainult üks inimene puudus. Ja Google Meet on, me oleme nüüd seda kasutanud 4. nädalat oma koolis tundide läbiviimisel, et selles mõttes ja õpetajale on pisut raske, et kui õpetaja on üksi õpilastega, siis õpilased ju tegelikult keeravad ka oma mikrofonid maha, kaamerad maha, et sa seal üksinda räägid ja on, noh, et sa ei saa nagu aru, et kas keegi kuulab või ei kuula. Et nüüd me oleme hakanud õpetajatega seal Google Meetis nagu mitme õpetajaga koos loenguid pidama, et siis tekib õpetajate vaheline dialoog ja see on nagu toredam ja lõbusam, et kõik ei pea nii surmavalt tõsine olema. Et see Google Meet oli tõesti suureks abiks. Et esimesel päeval jah, füüsikaõpetaja tegi siis tähtkujude loengu ja Stellarium e-borgi kaudu oli siis väga õpetlik nagu näha, mis toimub. Ja ma panin ka Eesti nende rahvuslike tähtkujude kaarti juurde. Ja füüsikaõpetajal olid jah mitmed lingid, mida sai siis ka Meetis selle oma ekraani jagamisega õpilastele tutvustada. Et Google Meet on selles mõttes tänuväärne, et seal on võimalus ekraani jagada. Kuna õppetöö ikkagi toimus päeval, aga tähtkujusid näeb öösel, siis sai ekstra kokku lepitud veel 21.42 eraldi kohtumine, kus siis õpilastel oli võimalus oma mobiili äppi kaudu vaadata. Iga üks läks õue omas kohas, kus ta parasjagu on. Füüsikaõpetaja enda maja juures ja siis läbi mobiili ta jagas siis õpetusi ja noh, et kuidas need tähtkujud ära tunda, kuidas neid üles leida, et see oli päris tore. See oli muidugi see, et mõned õpilased olid parasjagu sattusid pilvede alla ja teised mitte, et noh, meil olid ka õpilased üle Eesti laiali, et nad ei olnud kõik ühes koos, et mõnesid segasid pilved rohkem ja teistel oli selge taevast. Et no, ma olin igal juhul väga üllatunud, et see toimis hästi, et esimese hooga ma mõtlesin, et nii, me ei saa planetaariumisse minna, et kuivõrd need õpilased ise nendest tähekaartidest aru saavad, aga tegelikult õppimisvahendid toimisid hästi. Ja siis järgmisel päeval oli meil siis Eesti Rahva Muuseumi eksponaatide vaatamise ja joonistamise asemel. Siis õpetasime õpilasi kasutama Eesti Muuseumite veebiväravat. Ja mina, kes ma ikkagi kõik need tehnilised vahendid, mis on nüüd viimaste nädalate jooksul olnud koolis kasutused, et minu jaoks olid need kõik uued, et selle Meetis ma ekraani jagamisega ka ikkagi hakkama ei saanud, et kuigi mina pidin seda ainet vedama, kui meil olid Meeti koosolekud, meil olid iga päev olid kokku lepitud, et saame õpilastega mingi kella ajal Meetis kokku, et siis saab loengut ja saab ka tagasisidet, et
kuulda , mis on probleemid ja millest nad aru ei ole saanud . et mina jah , Meetis ei suutnud seda veebiväravat avada , et selles mõttes oli jälle hästi tore , et ma olin koos teise õpetajaga , siis füüsikaõpetaja suutis avada õiged leheküljed , aga tema nägi neid ju esimest korda , et ta ei leidnud sealt ka asju üles , et siis mina selgitasin läbi Meeti videokõne siis teisele õpetajale , kuidas asju otsida , kuidas , kuhu mida kirjutada , et ma arvan , et see oli õpilaste jaoks hästi õpetlik , et noh , kui ma oleksin seda üksi teinud ja kui ma oleks selle üksi nagu võib-olla kiiresti neile läbi näidanud , et tõenäoliselt nad ei oleks seda noh , nii noh , nad ei oleks seda nagu fikseerinud või , aga see , et ma pidin seda läbi videokoosolekule teisele õpetajale õpetama , et see oli kindlasti näitlikum . ja siis siin ongi üks vaade siis ühe õpilase juba valmis illustratsioonist , tähtkujule suur oda , kus on siis vasakul on valminud illustratsioon ja paremal on need inspiratsioonimaterjalid , mis ta muuseumite kogudest leidis . et kuna me jah , muuseumis ei saanud originaale vaatama minna , siis iga õpilane pidi oma arvestuse saamiseks lisaks oma valmistöödele Drive'i kausta laduma üles ka need inspiratsiooniallikad muuseumitest ja need viitama , millisest muuseumist milline asi nagu tekstis tuleb viidata . ja siin on ka veel mõned näited . ja arvestuse saamine siis toimus niimoodi , et me vaatasime ka Google Meetis , noh , avasime ekraani jagamise kaudu Drive'is kõik need tööd , mis siis õpilased olid arvestuse saamiseks esitanud , vaatasime need läbi , kõik said kommenteerida , said tagasisidet anda , et ma olen väga rahul selle kursusega ja mulle tundub , et see oli nagu õnnestumine . See tegi jah rõõmu . siin on veel ja mulle tundub see , et õpilased olid ka rahul . siin on veel huvitav , et ma noh , rääkisin Itaalia kolleegidega , kes ütlesid , et nemad nagu ei , et nemad küll ei taha neid video salvestisi teha ja et noh , suhtlevadki põhiliselt ainult kirja teel , et õpilased kasutavad nagu õpetajate tehtud videosid nagu inetult ära , et noh , seda tagasisidet ma nagu Eesti koolides küll ei ole saanud , et oleks sellist , noh , meie koolis küll vähemalt ei ole , et keegi oleks öelnud , et oleks neid miite või klassiruume inetult kasutatud , praegu mulle ikkagi tundub , et kõik õpilased , kes on otsustanud kaasa lüüa , et need ikkagi püüavad noh , kenasti ülesanded täita . aga kõige suurem probleem muidugi selle interneti õpetamise juures on see , et õpilased kipuvad ära kaduma . et see konkreetne illustratsioonikursus , see läks päris hästi , nii et siin ei olnud praegu suuremaid kadusid kui tavaliselt . aga noh , ilmselgelt õpetajal läbi veebi õpetades on väga raske õpilasi üles leida , kui nad ise nagu kontakti ei võta . ja see on võib-olla üks selliseid suuremaid probleeme . ja see ka , et ikkagi mul oli esimesele kursusele õpetasin ja seal olid üsna paljud õpilased ka põhikooli järgsed , et ma sain aru , et nad ei ole suutelised kolmandast lausest kaugemale jõuda , et noh , et läbi veebi õpetades on hästi oluline kõik need materjalid lühikeselt ja selgelt kirja panna , aga noh , individuaalset tagasisidet andes ikkagi kogu aeg selgub , et õpilased ei ole nagu neid lühikesi lõike lõpuni lugenud . nii , mina praegu lõpetan . jah . aitäh ! Kõigepealt siin vahepeal küsiti , et mis ainega täpselt
ikkagi oli tegu , et ütle veel igaks juhuks üle , et mis õppekavas , mis sihtrühma . Kuju , see on kunstikooli üldkunstiained , no meil on selline üldkunstiainete plokk , mis on kõikidele erialadele ühesugune ja selle üldkunstiainete ploki sees on siis valikained , kus õpilased saavad valida endale ja siis seekord see valikaine oli illustratsioon . illustratsioonid ette antud teemal ja see oli koostööprojekt teaduskeskus Ahhaaga , sest nemad , Ahhaa keskus soovis meie käest saada illustratsioone ja siis sellepärast selline aine , illustratsioon . et see oli jah , üldvalik kõikidele erialadele . kas veel midagi ? nii , tundub , et Kerli kadus meil korraks ära . aitäh , Kalli . siin on aktiivne vestlus chati aknas ka , et paralleelselt esinejaga on siis see vestlus , et seda saate siin vaikselt vaadata ja nii nagu Lauri Toim juba siin ise vastab osadele küsimustele , et siis Kalli , sina saad samuti läbi vaadata , kas mõni nendest küsimustest konkreetselt ka sinu ainesse või sinu tegevustesse puutub ja kas oskad vastata . aga Anne Krullile suur-suur tänu , kes siin juba omaalgatuslikult ka abistab . et tegelikult me oleme näinud kõikidel veebiseminaridel , et see chati ala on hästi tänuväärne ja seal toimub ka hästi palju arutelu . nõndaks , aga liigume vaikselt edasi , meie aeg hakkab varsti juba läbi saama ja meil on veel üks esineja . aitäh , Kalli . ja meil on siis Taavi Kuusik Haapsalu Kutsehariduskeskusest ja ma palun Taavil panna käima oma veebikaamera . nii , keegi nüüd lükkas selle chati akna meil suureks . aga me paneme ta väikseks tagasi . nii . oih  olen mina natukene hädas . ma arvan , et Taavi , sa võid alustada , ma vaikselt toimetan , nii saime selle tagasi . nii , palun , Taavi . nii , on mind kuulda ? väga hea , tere ka minu poolt siis ja  ja olen siis Taavi Kuusik Haapsalu Kutsehariduskeskuse kokanduse kutseõpetaja ja siis räägin natukene siis sellisest kokanduse poole pealt ja selle õpetamisest , et on tegelikult hästi vedanud mul , et enamus nii-öelda õpet toimubki praegu praktiliselt , et kaks õpperühma on mul praktikal nii-öelda pidid olema , aga praegusel hetkel ei ole  ja siis kolmas kursus , viimane lõpukursus , siis temaga siis me teeme sellist nii-öelda distantsõpet . et kuidas nagu mina olen hakkama saanud , et üsna suur tegelikult sihuke selline stressirohke olukord oli tõesti , et kuidas nagu siis hakkama saada . ja hakkasin siis mõtlema , et kuidas nagu teha  lähen slaidiga siit edasi . tegin sellise huvitava nii-öelda Padleti keskkonnas sellise lõpukursuse kokaklubi , kus me siis proovime teha siis igasuguseid toite ja siis jagada nippe ja selliseid asju . ja püüan siis olla selles mõttes loov , et oleks huvitav  kaasaks nii-öelda õpilasi ka kaasa . ja noh , näiteks , et iga päev ei peaks olema selline iga tundi peaks olema selline tavaline toidu valmistamine või võib-olla ka näiteks selline , et võimalusel lähevad näiteks metsa ja pildistavad üles mingisuguseid asju , mida on võimalik süüa . siinkohal on väga palju materjali ka olemas internetis ja isegi üks äpp on olemas , kus on nagu võimalik siis nii-öelda selliseid
söödavaid saaduseid ja paljud asjad on ka tuntud ka , et noh , igasugused mahlad ja kasemahlad ja nii edasi . siis mõtlesin ka seda , et kindlasti on vaja siis toetada õpilast individuaalselt ehk siis individuaalselt toetada , et suunata nende fookus lahendusele . et kui pigem , kui hakkab selline natukene selline alav jutt , et ei ole nagu võimalust või mis iganes , siis pigem nagu panna nad keskenduma nii-öelda probleemile , et leiame lahenduse . tegelikult see toimib väga hästi . kindlasti võib olla paindlik , aga kaval ehk siis ei lase nagu neil lihtsalt läbi libiseda kuidagi , vaid annad neile võimaluse näiteks mingisugusel retsepti puhul sisu muuta näiteks kasvõi toorainet ja nii edasi , aga nagu nii-öelda lasta tal ise selleni jõuda , et mida ta teeks ja mida tal parasjagu olemas on näiteks . et kuna sööma peab ja vaevalt , et nad keegi ka nälgas on , siis midagi saab alati tehtud . teen ka ise kaasa ja näitan , et seal selles samas Koka klubi pärjati siis saidil . ma annan ise ka ideid , teen ise ka . sööma ju peab tegelikult . süüa mulle meeldib , mulle õudselt nagu , ma olen selle kokanduse nii-öelda suur fänn ka , et siis ma proovin ka teha selliseid nii-öelda väga odavaid sööke väga ägedas vormis . hoia ühendust õpilastega . kindlasti nagu Jannis ka ütles , et on vaja nendega ühendust hoida ka nii-öelda individuaalselt kui ka siis grupiviisiliselt nii-öelda . väga hea lahendus on Meet , tõepoolest . Meetiga saab teha sisuliselt nii-öelda sellist tavapärast klassitundi ka tegelikult täitsa vabalt teha , et ei ole üldse probleemi , võid enda ekraani siis nii-öelda siis jagada . Google Drive'i dokumentidena võimalik ka näiteks kõigil ühes dokumendis olla , seda nii-öelda muuta . nii et selles mõttes on Google üks suur ja tänuväärne siis programm või siis ma ei teagi , kuidas seda nimetatakse . nagu ma ennist ütlesin , siis jah , et ise olen ka selles sees , teen koos nendega , annan ideid , inspireerin , teen mingisugustest primitiivsetest vahenditest , proovin teha selliseid ägedaid asju . noh , näituseks tavaline ufogrill , millega on täitsa võimalik kuumsuitsu teha . kui on külmemilm , siis on isegi võimalik külmsuitsu sellega teha , et noh , mida iganes selliseid asju . et seda kõike ma proovin teha ka siis kirglikult , et tuua neid kaasa , et need ei vajuks ära kuskile . et kolmanda kursuse lõpuks on tegelikult juba selline väike lõikus ka olnud , et need , kes tahavad lõpetada , nad ka lõpetavad . tagasiside , annan kahte moodi , annan üldist tagasisidet selles pädeti nii-öelda keskkonnas ja ka individuaalselt kindlasti siis nii-öelda Facebooki Messengeri vahendusel . ütlen ka , et olen kättesaadav kindlasti Facebookis üsna kiiresti , olen hästi paindlik , päris võib-olla öösel ei vasta jah , kui tavaliselt nad aktiveeruvad , kui tekib mingisugune tähtaeg . tähtaegade osas olen ka selles mõttes olen paindlik , et proovin olla sellise , lähtuda nii-öelda keskmise õpilase vaatest , et ülesanded oleksid nii-öelda kontimurdad ja oleks ka piisavalt aega neid teha , et mõni tõesti elab kusagil maal , vahest noh , korra nädalas nad käivad kindlasti poes endale mingisuguseid siis asju ostmas , et siis on nagu võimalus täitsa vabalt oma tunnid ilusti tähtajaks ära teha . vot . et mul on siin üks slaid on veel sellest ühest nii-öelda ülesandest , et üks osa siis koosneb sellest , et nad teevad siis tööplaani . et see on ka siis nii-öelda Koka neli kursuse
lõpus toimuva eksamile tarvilik või on oluline siis teha, et siis me proovime seda. Seda ma teen siis ka siis samamoodi Drive'i vahendusel. Kui keegi aru ei saa, väga lihtne, saa lepime aja kokku, saame Meetis kokku, Google Meet, saan talle Drive'is tema enda dokumenti siis muuta, nii-öelda suunata ja see läbi siis saame selle asja selgeks ikkagi. Ja siis rohkem nagu ei olegi. Et selline uus olukord ja proovisin sedapsi siis läheneda sellele. Eksamitest ei oska midagi öelda, kui keegi taas seda küsida, et täpselt ei tea, mis saama hakkab, et eks siis ole naa. Tea, mis saama hakkab, et ole naa. Nii, ma kuulen siin. Küsin sellist asja. Praegu ei ole siin, kutsun üles kõik osalejad küsimusi küsima, vaatan, praegu ei ole küsimusi tulnud, aga ma küsiks ise nii kaua, kun teised julgust koguvad, et mis sa oled sellest distantsõppeperioodist võtnud nüüd kaasa, mida sa arvad, et sa viid ka tavaõppesse, mis on olnud selline kasulik asi? Jah, ma ei tea, kuidas teiste kutsekoolidega on, aga meil on sellised e-õppe nädalad ka, kus me põhimõtteliselt imiteerime samat asja, nagu praegu teeme. Et meil selles mõttes kõikidel õpetajatel ikkagi on üsna hea selline baas olemas, et kuidas nagu asju teha, kuidas... No ma ei saa öelda, et me ei näinud seda ette, aga me tegime selles mõttes midagi analoogset. Et midagi väga keerulist nagu ei olnud. Eks keeruliseks teeb see, et lõpuks tuleb ikkagi suvi. Enne suvi on suve läks vaja teha eksamid, et see nagu on selline osa, mida ma nagu ei tea. Ja. Nüüd on tulnud üks küsimus, et kuidas õpilase toidu tegemist näha on? Saadavad pildid, videod? Just. Üldiselt saavad ikkagi pildid. Kuidas tegid, mida tegid? Padletil on nüüd üks miinus on see, et ühe siis nii-öelda kommentaari kohta käib üks pilte. Et see on ainuke miinus. Mina olen lahendanud selle probleemi sedamoodi, et olen teinud Drive'i siis kausta, mida ma jagan siis kõigi nendega. Eks siis sinna on võimalik panna siis ülejäänud pildid, et üks pilt on selline ilus nii-öelda proog ja teised pildid näiteks on seal need, kus seda tegid. Siin on tulnud väga hea kommentaar, et võiks kollaaži teha, et see annaks võimaluse vähemalt 2-3 pilti panna, mis oleks veel nagu hästi nähtavad. Ja siis tegelikult hea kommentaar, et aga kuidas maitseb, see jääb saladuseks, et seda sa ei saa testida. Kuidas maitsestamisega on? Ma ütleks siin kohal nii, et iga üks keedab oma suppi ise ja see tuleb võtta endal ära süüa. Et ma, jah, ma millegi pärast usun, et kindlasti need on söödavad. Meie saladuskatel eksamil innatakse siis objektiivselt. Ehk siis võib olema söödav ja peab olema väljanägemiselt hea. Noh, ka selles mõttes söödav. Siis on tulnud veel üks ettepanek, et võib teha ka eraldi video piltidest, noh, tegelikult ka tööprotsessist saab teha video ja siis, et kas kõik vastavad ja saavad arvestatud on siis? Jah, tegelikult mul on üks õpilane ka, kes tegelikult kasutanud Wix on selline app, millega saab väga hästi teha sellise piltidest sellise video, jah. Et tegelikult on küll ja õpilased on üsna teadlikud ja kavalad, kui nad on motiveeritud. Ja. Kui neil on tehtud, siis on ikkagi, kas on mitte arvestatud või arvestatud tõesti. Ja. Et ma hinnad ei pane. Et ma pigem nagu lähtungi sellise keskmise õpilase nii-öelda vaatest ütleme niimoodi. Et kuna mul endal on ka siin 3-aastane poeg, siis ja seda
kodutöid antakse nii palju, et õpetajad vist omavahel võib-olla ei suhtle ka, et ei maksa neid nagu üle koormata. Minu käest on küsitud, et kuidas praktiliste ainete õpetamisel jälgitakse tööohutust, mis kutsehariduses on hästi oluline. Väga õige tähelepanek. Tegelikult ma tahtsin natuke rääkida ka sellest, et kui ma nüüd slaidi tagasi lähen, siis me tegelikult jah, alati siis kordame üle ka siis tööohutuse igasugustest ristsaastumistest ja nende võimalikest tekkepõhjustest. Et meie nagu siis esimene kursus algab sellega, et teeme selgeks sellise tööohutuse, kuidas oleks ohutu köögis olla. Ja siis on sellist kolm hügieeni ka, on isiklik hügieen, toiduhügieen ja siis köögihügieen. Et kui nendest, kui me neid selgeks ei saa, siis me kahjuks süüa tegema ei saagi, et see on nagu selline A ja O ja selline platform. Et jah, kolmas kursus õnneks teab seda juba. Teab väga hästi, mis asja tuleb panna, kuidas on kausid, mis võib kausid sisse panna, kus need kausid käivad, mis moodi nad käivad, eks ole, et see on nendel on nagu üldiselt teada. Küsitud on ka, et kui õpilane keeldub praktiliste tööde tegemises, et kuidas õpetaja sellele reageerib? Siis see on paraku mitte arvestatud, et ma tean, et siin on meil ka mõne õpilasega on natukene probleeme, et sellega tegelevad jällegi siis järgmised nii-öelda töötajad, et ma ise suunan neid ka lahendusele, mitte probleemile keskenduma. Ja et kui ta ei taha teha, siis noh, siis ongi nii, et ma ei saa teda sundida, et samamoodi ma ei saa teda päriselt koolis praktilises tundis sündida, et paraku see viib lõpuks siis välja langemisele. Aga mida sa ütleksid siis teistele kutseõpetajatele, kes kurdavad, et väga suur koormus on, et kuidas sa ise tunned? Jah, praegu on, nagu ma ennist alguses rääksin, on mul natuke venanud, et meie siis toitlustus osakonna juhataja sätis see kord niimoodi, et üks grupp jääb siis siia lõppu, õppaasta lõppu, et aga kui oleks nagu mõlemad või kõik kolm gruppi nii-öelda, siis on jah, natukene on jama, et ma pigem soovitaksin siis kogu selle osakonnaga siis maha istuda niidi vahendusel ja rääkida siis lahti kõik see asja. Ega siin muud ei olegi. Et see on, ega me siis kokku, et oleme kõik inimesed, et ei saa ju enda üle varju epata. Ja lõpuks on need kannatajad õpilased. Pigem võib-olla siis jah, maaistuda ja rääkida. Ma ei jään selle vastuse selles mõttes võlgu, jah. Et ma ei saa praegu sellele täitsa niimoodi vastata, et ma võin spekuleerida ette. Nii, nüüd meie aeg hakkab otsa saama. Aitäh sulle, Taavi. Kui kellelgi jäi veel mõni küsimus nüüd õhku, siis vaatame veel üle ja võib mulle eraldi kirjutada, et siis vastame tagant järgi. Võin öelda, et kelmine on kuulikunne. Nii, aga võib-olla siis väike kokkuvõte ka sellest tänasest veebiseminarist, et tegelikult on nii, et nagu te isegi aru saite, siis mulle tundub, et päris palju saab teha, päris palju praktilisi ülesandeid saab õppijatele anda. Selge on see, nagu Lauri ütles, et päris kõike distantsõppele ei saa viia. Et siin ikkagi me räägime ju oskuste õppimisest ja harjutamisest, aga mõistlik, ma arvan, et see sõnum küll on õige, et mõistlik on kõik, mida vähegi annaks praegu distantsõppes lahendada, seda tasuks lahendada,
sest see koormus jääb muidu suves koolidele ja ka õppijatele väga suur ja siis ei saa mitte keegi enda välja teenitud puhkusele minna. Nii et selles mõttes väga soovitame kutsekoolidele mõelda, teha mingi plaan, et mida saaks praegu õpetada ja sellega aktiivselt tööd tehagi. Just. Nii et aga suur tänu teile kõikidele osalejatele ja loodame, et kohtume jälle. Ja teile läheb siis video kenasti üles, nii et saate pärast mõne huvitavam koha järgi vaadata.